Welcome back to my channel. Kabang sarniya bolo ani hai blog khainin jangkha jora mai ani bagai gainke nongmati ne phramai ang tam songnai norok konai tongdi ani video no sajake like khaidi tai ani channel no subscribe khaidi nai tongdi norok at first alu rai pikhang alu naidi alu bai toktwi songnai tini thokrai nai gainke oro khe toktwi already rokjak galo no tabuk soina bai ke rakha rai ne soinai tarpore aro tei kutungo khilairnai ke mongkha ke abon pore next processing khaini galo bai toktwi na already tabuk rogai rakha karai bo khajak ke abo mongkha gainke jangnai abone agolo onya samu khlai grana mosla no ang phai rai pai kha tabuk grinder bai abono paste khaini kepe khainai gura khainai ede aro kha ebo naglago bai kha tabo nadi tei kisari nya hanai dati jate goyatei mane machine bai kepe giman da dati no tirekha tei rei nya haka ngai ke tabuk edi machine Toktwi saina hagarna kisa Norishnai Toktwi sarini masla reshnai lama tahan ke mekoni hana saling hana baik kotor jangan aja ikut moi already mongkha gainke abo kholap sinai already pak gaya अभी ये ढक्कन दे देते हो ओके